Tomalia tum ili tum universe along manghume me ason do pik la pen fere me universe along pure son thak thak a plane do pik nali tum matha dam ta hai pure along se che theke do chotpu bonta la son ili mangje dam te kokche deji report ma ili tum universe along wana ke the da koror a plane do la se aka preka pure along ta che the do ta hai aka preka pure along ta che the ke do a pi mate carrying at a pi do ta hai la se aka preka pure along ke do carrying at a pi aphan alien pusi pupo tangte alien kopilo alien ta munita sonma la solam chinijia phan video juje tiklang ignon lapen video like itha share itha angso se manghuimia video kelang longwer jia phan channel subscribe ira bell icon all ber ignon so hello don marle tum nilimen kamal peder de pin pen pini video cheng ponang pini video title tas alien is egypt abang putina phanta alien domapu alam thear jute doweklo puta pun e lapen awi pusita puda kun e report ma ili tuma pirthe long sining angsong UFO mate undefined flying object pirthe adang ahin ahin pen arjulong lo lapen theklong lo sita area 51 alam muni tum che thanai lo son thak thak si 14 November 2004 running kan US Navy carrier mate la strike a group isi apart lo latum San Diego pen kilometer pharo chi adung arai alom report ni manghumi me ahormu mate pine object alang tum a radar catch ponlo latum ruini an laso object afan track ponlo lapen arni si laso object langpia thak 8000 feet akang tui along latum laso object track pamelo lapen latum theklong lo utia son thak thak report ne a kelok lapen kabong long ahormu theklong lo lapen laso hormo phan engine mate anore thangta theklong le derlo lapen pilot infrared a monitor pen langlo bonta thangta theklong le derlo lapen pilot abang laso hormo aphi chat dun big anlo bonta laso object ongsekot pen awe derlo ladak penili chini laso hormo monit pen keman a technologically bonta la alien a technology lapen aphi thu 2015 aninkan Atlantic Ocean athak 15000 feet akang tuyalong laso object thekpon thulong thulo lapen plane along advanced technology pen ajoine halaso object catch pamelo lapen la screen along laso video lang iktame Did you box moving target? No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at it fly. Dude, that is a fucking drone, bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing. It's rotating. Don marle tum Granger Taylor amen nali tum tar julong ta haipo alang li inut ke thek ser mechanic lo nengkan kri fili arta hut alang li ke hinotang akar hem chewan si la semar pen pame derlo la pen ke hinotang bulldozer ke hinotang train engine anta semar pen pame derlo la pen aphian alang li spaceship semar lo bonta tong sekot pen alang li kaya long alien amang theklong wer lo la pen telepati mate aning ar lo pen si kaiketa alien pen chingkilo alang lijong si konarne damlo te alang lijir po tuma phan kaiketa thanwerlo alang alien pen chingkilong werpu alien alang li phan chitungji puta jir po tuma phan che thanlo lapen alien along palijite chiklion flicker hini an interstellar damnangji puta alang li thanlo bonta alang li lam abang puta roya bang abiderlo lapen 29 November 1980 aninkan alang li irthe pen wirderlo alang li tuma hema long ami thang ki do tok te kanglo la so ki do long la son si tok lo o pen pai ne hem che op kanglo report man ni alien a phan che tong namji la pen adu se hut alang li phan hotel along se theklong chotlong hala so hut tong se kot pen temon ke the wang mat Granger wirderlo Stan Romanek pamunit surihini aning hut alien api ke dam boy ahut video record dun derlo alang munira tuma phan che thanlo alang phan alien api nangka chetong aphan kai ke ta wangpu lapen alang che thanlo alang alien api aphan ot ta otlong lopu lapen mentuni ke rongpom tang po alang thak experiment titipu laso experiment ahut alang aduk do pik pik laso joine si alang alien api aphan phere pik pu la konat pen tong ke wang lone umat lone kupi lone
sitalam munit kali pusi chethan lo nongi sialam isten ame kijang bo mahut inghap nang thiklok klok lo isten ma thalo kobarne sia mahang hom chikupsi pa phereji aphan lason claim lo bonta lason kali det lo lase suri hini aning kana hot hala so ajo isten ke record do na video la hello. Oh my god. What the fuck is that? Holy shit. Oh my god, what's it doing? Holy shit. Oh man. Where the fuck did it go? Oh my god. I can't believe it. Where'd it go? Where'd it go? Where'd it go? Holy shit. Oh my god. I can't see it anymore. Where'd it go? Bruno Burgos pu inuda munit March 2017 aning kana hol ame thang arum along chinkir head pen chiklo e jon an dop si pakri phili ana kitap tok dedlo lapen Bruno tongse kot pen view dedlo apai polang khan ri anglo bonta la dolong le dedlo lapen alang ke do arum along apai apo kedam mahur hadak manghumi me theklong lo arpong lapen arum anta pang thek thek the akhor pen si tok headlo lapen isiar pong along ame thang lapen alien a photo arjap chom theklong lo 2006 kaning kana hot Chicago International Airport along flight number 446 kangjar chi sikbo mahut inut employee bang gate number C17 athak kopini pang thek thek the objects theklong lo lapen hadak ke do ka du kawe atumta la theklong lo ase donmarli atumnangli tumla sa puthak pilopupo alien a hokpet pen doma kalang do tahai ipot ma ili tuma pirthea long koson securing at api ke doma akapre ka pirthea long ta securing at api do tahai senani tumla salam pitha ase donmarli atum pini video la one shot lo tong next video long on ke bye bye.